Subscribe to Gusii Nation TV. Aye, runyo ito ano mo school yung grupo. Nano mo iskana ro mo na. Mas kiyo. Meron kiya ko ito. Nano baba kay pulicheti. Ay pulicheti. Ah pulicheti aro oya kila makutalia bandu ako chiwa kwa ika. Obe. Yaka. Ari bana pulicheti no tunaga ka. Ai bitanye. Abaro ito meri toke. Ri toke. Ngiye kibana ko ligiga. O bali go seki. O bali baba rero ni pa kare ko kwara. Kupanyana. Obe. Bai doi. Ina chaga buna ngo nyutara iranga kwantiana na roso keto kuchaga. Ukuru kunyangurisa. No manya gosi. Baba isi ngoma ya na nchusi na chete. Ke kasini yani. Yo ke tora tiro boye kasini yani. Kande rende ngaito ngwendo kuchiko cha. Chirobora habo. Abo nongusire. Ke hake. Kande wona. Baba wana na ubo ngimo tiete igo. Baba moiso ko yaga ipuliti. Wana ndikati na ngongwe sonjo sikoi. Yangu so uti koramo kwani. Na tikora na tingo masiwa gen. Tegire kuri itu nih itu taruh yang ya roka cingkon lakini mpaka strong mpaka mau saya ini umtoto one vina okanie Dimana ngai wachi kwenda? Kwanza na masa how are you? I'm fine. How are you? Yes. Ngese no mai. Yo ni ngo mai to. Yo no mwanafunzi nanyorire twale gosomanera iskuru nyabigege. Imande shu abuna kwaso ire kaba gotebiri nje ningo. Sai. Bara gotebi? Barante. Baka ono. Barante. Ay abanta bate bakare okora magoso. Wana te kero monta chiri ka. Ote bunga inche pois. Ai no ka. Inche pois ma inche. Naye ukwana. Ma inche. Ni shoti ma onde tayo. Aba isi bande bonsi ma e bara gosiri. Ni inche obetaria. Ai. Iro bino makoro. Nina kiwante. Vete. Nina nyora toyo. Ina otebi ngatikanda enda mpaka mpesa. Anyore mpesa mbabu ati fraud ye chibesa na bate. Kwenda alibona. Chibesa na bate yo kadena chibeshinke. Wango ngagere simire nante from there. Straight. Emusiye. Ngao ngenda okonya chi youth. Ona ijana ra. Wa tiri wande watikanire mipango ya stomerana. No MC umete yansorora yangakira chisimi yankoraki ngitina de tembe nkondi ene wango ngarati manya na inche kikere karati kake yomo kogendra na ino na chaga kutara tarega no ngore kimanya ngweso tutise if as a minute ake era pu sabu akego just a minute nkwane ne ere sotati we can catch up. Yes. Mani inche somete. Ma. Inche somete. Inche tempo kakapienga university. You can imagine. Bana. Oh no. The chisa chiri na charende. Na genda. Ani one musiye yang sore. Aki wakora magosa kange wante ebye kikere. Bana inche na chamba kagali stwachi kanete na nyora muntu tayo na buta na chokoganya tindo chiwo. Kimbobe. Kimbobe wango. Mete na ngere kokoma uno makora. Ya tindi makora mbobe gagi. Pore rende sumaeria mangana. Buju. Yes. Oye te kara magana gare wero. Yes. Oh no. Naenda riri. Naenda nende musiye. Tamba buati bes. Njengo teke man. Wantu to buata chibesa nintu. Ondo yo mete na vai gana kore gama kasori. Amo 40. Kama 40. Yes. Squeeze nowadays tunazita 40 G's. No cheese. To nyago te batao sandi. To nevi to pure useless. Yes. You say 40? Cheese. You say cheese. Ave vito virei di shot, lakini tinkore ti Jones. Tokore ti. Nikira tankore chivesa. Ngwandi galeriwa.
naenda sigitiga naragera enkoko yatigara echenji Irenge chuwakira liyo. tinchieti kobara. Tuchiri ko. Yes into bune ebi kwenda Ndengo balere. into bune ebi mete ebi obunobo chabo into bune ebi biringa gete ebi kwenda natukutansa bwese Watu kutachibesa. abekaga Ngango ngo balere nirenga chi. wait a minute wait mete nje some te akira ngo te bi nganche mpaka kapie nganche university ngasoma bakansika yes ini shoti ma unondo tega arema a minute tokanye tega mo ongo chatore agenda Shwana nirenga chi. no ne chini chibe sante te ko bara me buna ireka chincho me te mtu ne tini ko tanata Tori gotwara. ebintu bune ebingo bino reiga na igwa kore guchandika so rie chini chibesa abantu bangi babwatete ete ebintu bune ebi birakoretere ebintu bikukunga fango disease urarware ebintu ebi ebwante ebintu gitanga ni gwatware beseri erwete bingi you see yes ebintu bune ebingo Bira konyenye. nkoro reiga na igubobe lakini esabono egari anu mete Ngai kwanyiti. egari ane ebwante bikoma Nende nabeka mabuta eri buti metinga kiegari ebethe kare kunywa mabuta. Yangoseire sana. Gari ente tenyere nyera. Ira tambi. Na mbinte tenyerusia metinche gari chichia mama tindi gochi. Ete munyoke gari chimpaka raia Nairobi. Nairobi. Ire gari chio. Esa bono koraki. Ngaya kora bwateji. Nechi. Echumete echitaringa chetu. Echibani ne chiaki. Echitari chetu. Echetu kinderio ko ngana nina kituigwana liri. Echechiro chetu chibeke sekera chetu. Okogosa. Nge chingi chirango. Ena gotebe tie highway yende tenyeros. Ebe. Echetu kibana nka indirio ko. One chetu kia ngora mambi. Namsanga api gaturi ko ngaina naindi. Koraki. Koraki. Ambi. Menderende nke. One chingi nda kore. Tindi mobe. Chibesa ninji. What is money? What is money? Ngalende. What is? Chinirenga. Chimiambi. Chewe miata. Abu manya abu tuna ko tebe chunjiri kende ani echitune chibesa bose. Ne je nayo gwanja. Ne to ki. Tu kininchen go sai. Yes. Nayo go chakomira. Kongire saru. Ije ngo weti. Ini choti nje ninje ngo weti. Maense. Chabana naye. Nche eso turiete. Ndengere. Eso raire ga no go koragira ini choti no ai bono kwanso bwanto kwatika koragira. Kuanya kondengere. Kana tigangi tweka ya masha. Tene mambi ndo komera na ungire saru. Ga mangana ringa kwa kore. Mana kimeindi. Ya utaite. Boto. Boto taiga de. Kisa na chi. Aba no chiro gorogaria kone iga ngo chega na ari yake. Kwenda lele tumira na. Njera getiga. Taibo. Ebirtori gere ne biro. Yes. Igo gabuto tu eta ndange ochega bwese ekorokananga no kurende menyete chinyi chibando gabu. So erabu. Tumira na. Na ibetere moino iga. Sawa. Tigangi tweke. Kunyora noro. Ebinte binko ko tebina naki. Ebina tikira ko imo korero. Ogo ncheto kwenda. Kondo sie tukira tin ko imo. Kwenda supermarket tuagora. What is water? Yes. What is money? Yes. I like. Tumira nero boro. Yes. Subscribe to Gusii Nation TV.